السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey iman edenler, size oruç tutmak farz edilmiştir. Sizden öncekiler farz edildiği gibi ki takvayı benimseyesiniz diye. Yüce Allah'ın lütfuyla bize başka bir Ramazan'dan geçmemiz bize Allah-u Teala tarafından nasip edilmiştir. O da dünden beri başlamıştır. Bu ayda Müslümanların çoğu oruçla birlikte camide namaz ve teravih için camiye gelirler ve buna dikkatleri oluyor. Bizim camilerimizde dahi bu günlerde genel günlere nispeten daha fazla insanlar oluyor. Bu demin okuduğum ayet-i kerime bugünlerde emtiyede dahi tilavet edilir. Çoklukla hatırlatmak için ki bu oruçlar, farz edilen oruçlar, bunların gayesi takvadır. Daha eski geçmiş dinler dahi onlara dahi oruçlar farz edildiydi. Onların gayesi dahi takvaydı. Bugün o dinlere inananların bazı kimselerin talimatları ne o şekilde vardır ne de ona amel vardır. Ve neticede onlarda takva dahi yoktur. Ancak İslam daimi bir mezheptir. Ebedi, kıyamete kadar var olacak olan bir dindir. Bunun talimatları daimidir. Ve Kur'an-ı Kerim dünyanın her köşesinde bugün asıl şekilde korunmuştur. Ve takvadan yana olanlar için yahut onun talimatına göre amel edenler daima takvadan yana olacaklardır. Onlar için bir rehberlik vardır. Sonra ahir zamanda bizim İslahımız ve Kur'an-ı Kerim'in işaati
ve ona göre amel etmeye göre dikkat etmek ve bize yol göstermek için Yüce Allah vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Ve bize lütfetti ki biz ona inanalım. Kısacası biz Ahmedilerin büyük bir sorumluluğumuz vardır. Orucun gerçeğini anlayalım ve Ramazan'ın gayesini anlamaya çalışalım. Yani takvayı yaratmak ve takvada ilerlemek. Bu ayet-i kerimeden sonraki ayet-i kerimelerde oruçlarla ilgili buyrukların detayları beyan edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek ve Allah-u Teala'nın buyruklarına inanmak ve dualara dikkat etmek konusunda dahi beyan edilmiştir. Ancak bütün onların özeti bu ayet-i kerimenin bir kelimesinde beyan edildi. O da şudur ki asıl gaye takvadır. Yani Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ve onun ibadetine göre dikkat ederek bu ayda özellikle çaba sarf edin ki ebedi olarak siz ona göre amel etmek sizin hayatınızın bir parçası yapmak konusunda sizin için kolaylık olsun. Onun için Ramazan ayında biz takvayı elde etmek için çaba sarf ediyoruz ya çaba sarf edenler olacağız. Neticede ibadetlerimize dikkat edeceğiz. Eğer takvadan yana olmak için biz oruç tutacağız. Kötülüklerden dahi korunmaya dikkatimiz çekilecek. Allah-u Teala'nın buyruklarını arayarak onlar üzerinde amel etmeye dahi dikkatimiz çekilecek. Eğer biz kötülüklerden korunmuyorsak, ister o kötülükler bizim üzerimizde etkileyici olsun yahut diğerleri sıkıntıya sokan olsun. Bunları terk etmekle ancak orucun gayesi elde edilebilir. Eğer onu yapmıyorsak, kötülükleri terk etmiyorsak orucun gayesi tamamlanmıyor demektir. Ve asıl takva budur. Eğer oruç tutarak dahi bizim aramızda kibir varsa, içimizde, işlerimizde ve sözlerimizle biz böbürleniyorsak, kibir varsa, bencilliğimiz varsa, insanlar bizi methetsin diye bir isteğimiz varsa, altımızda çalışanların methini biz seviyorsak, her kim methettiyse ondan biz mutlu olduk yahut onun arzusu varsa bu takva değildir. Oruçlarda kavga etmek, yalan söylemek, fesat ve fesattan biz korunmuyorsak bu takva değildir. Oruçlarda ibadet ve dualar ve iyi işlerde eğer zamanımızı geçirmiyorsak bu takva değildir. Ve orucun gayesini biz tamamlamıyoruz demektir. Kısacası Ramazan'da kötülükleri terk etmek ve iyilikleri benimsemek budur ki bununla orucun gayesi tamamlanıyor. İnsanoğlu bunda sabit durursa, devam ederse ancak o zaman orucun gayesini elde eden olabilir. Yoksa yalnız aç kalmak demektir eğer bu gayeyi elde etmiyorsa. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Yüce Allah sizin aç kalmanızla Allah-u Teala'nın bir alakası yoktur. Eğer bu gayeyi elde etmiyorsanız. Bazı kimseler oruç altında aldatıyorlar ve aç dahi kalmıyorlar.
gösteriyorlar ki biz oruç tuttuk zahirde fakat oruçları olmuyor. Böyle insanlar vardır ki onlar yemek ve içmek meselesini dahi kontrol edemiyorlar. Birkaç saat Allah-u Teala'nın rızası uğruna kendilerini içmekten ve yemekten ve içmekten uzak tutamıyorlar. Böyle insanlar varsa diğer muamelelerde kendi nefislerine nasıl onlar zapt edebilirler? Daha dün burada Müslümanların orucu hakkında gazetede bir araştırma yayınlandı neticesi ve netice şöyle çıkarıldı. Buradaki gençlerin çoğu oruç yalnız gösteriş için tutarlar. Ve orucun gayesini hiç bilmiyorlar onlar. Bir genç ile mülakat yapıldı. Bir Hristiyan mülakat yaptı kendisiyle, bir genç ile. Ya dinsizin birisi, her neyse gayrimüslim birisi mülakat yaptı. Genç ona dedi ki, evet ben sabahleyin sahur yemeği yedim. Ailemle birlikte oruç tuttum. Ve durmadan bizim evde sahur ve iftar hazırlanıyor. Benim annem 64 yaşındadır. Şeker hastasıdır. Hem kendisi oruç tutuyor ve çok önemli bir şekilde buna rağmen bizim için iftar için değişik yemekler hazırlıyor. Ve biz şimdi giderek iftar yiyeceğiz. Ancak gerçek şudur, genç dedi ki toplumsal baskı yahut evdekilere göstermek için ben zahirde bunu yapıyorum ki benim orucumdur. Ve bu sabah ben sahur yemeği dahi yedim. Fakat öğleyin dahi ben balık ve kızartmış patates yedim. Ve dedi ki burada İngiltere'de benim gibi binlerce genç vardır. Onlar bu gibi oruç tutarlar. İşte bu bazı kimselerin orucun asıl şekli budur. Gerçeği budur. Bazı kimseler bütün gün aç kalırlarsa da namaz ve ibadete, namaza dikkatleri olmuyor gereği gibi. Bir tek tük namaz kıldılar, o kadar. Allah-u Teala'nın evamirleri ve yasakları, emirleri ve yasaklarına dikkatleri yoktur. Böyle oruçlar daha sonra Allah-u Teala'nın beyan ettiği gayeyi yerine getirmiyorlar. Yani siz takvayı elde edin. Bu gaye budur. Onun için biz Ahmedilerin büyük bir sorumluluğumuz vardır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inandıktan sonra kendi oruçlarımızı hakkını verelim. Nasıl ki onların Allah hakkını vermek konusunda Allah-u Teala bize emretmiştir. Şunu anlamaya çalışalım ki takva nedir? Ve biz onu nasıl benimsemeliyiz? Vaat edilen Mesih Aleyhisselam değişik zamanlarda takva konusunda bize anlattı. Muttaki kimdir? Takva edilmiş olan. Gerçek rahat ve lezzet aslında takva ile ortaya çıkar. Doğar. Dünyanın lezzetlerinde bir rahat yoktur. Nasıl biz iyilikler yapmalıyız? İnsanoğlu gerçek mümin olmak için insanoğlunun her işini Allah-u Teala'nın rızasını ve onun rızasını elde etmek için yapması lazım. Ve bir tek budur ki mümin ve kafir arasında fark yaratır. Ve bu dahi kendisi bize anlattı. Allah-u Teala'nın marifetinde insan ileri adım atarsa her gün geçen gün, her gelen gün bizi Allah-u Teala'nın marifetinde daha da ileri götüren olsun. Aynı yerde durmayalım.
Ya öyle insanlar gibi olmayalım ki onlar yalnız toplumun baskısı altında yalnız gösteriş yapmak için oruç tutarlar. Bir örneğini söylediğim gibi takvayı elde etmek için tutmuyorlar. Kısacası şu anda ben takva ile ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın değişik alıntılarını size sunacağım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bize Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için ve takvayı benimsemek konusunda nasihat ederek bizim bir ilhamından bahsederek şöyle buyurmuştur. Ve şu ki takva bütün eski mukaddes sayfelerin özetidir. Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor. Dün yani zikrettiği gün 22 Haziran 1899 günü dedi ki birçok defa Allah-u Teala tarafından bana ilham edildi. Sizler muttaki olun ve takvanın ince yolları üzerinde yürüyün. O zaman Allah sizinle beraber olacaktır. Buyurdu ki Mesih Muhammed Aleyhisselam bunda benim kalbimde büyük sancı doğuyor. Ben ne yapayım? Bizim cemaatimiz gerçek takva ve tahareti elde etsin. Sonra buyurdu ki ben o kadar dua ediyorum ki dua ede zaaf başlıyor. Üstünlük çıkıyor ve bazen ben bayılıyorum ve ölüme kadar yaklaşıyorum. Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam bir cemaat Allah-u Teala'nın gözünde muttaki olmadıkça Allah-u Teala'nın yardımı kendisine nasip olmaz. Dedi ki takva özettir. Bütün eski mukaddes sayfelerin ve Tevrat ve İncil'in talimatının Kur'an-ı Kerim bir tek kelimeyle Allah-u Teala'nın yüce rızasını tam olarak beyan etmiştir takva kelimesiyle. Ben şöyle üzüntü duyuyorum. Cemaatimizde gerçek takva sahibi kimseler, dinlerini dünyadan üstün tutanlar ve munkatein ilallah, Allah-u Teala yollarını ayırmış olanları üstün tutayım ve sonra dünyadaki dünyayı istemek için ve canlarını dünya için helak edenlere ben aldırış etmeyeceğim. Bu sancı vardı Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın. Benim cemaatimin her üyesi öyle olsun ki takvadan yana olsun. Yalnız dünyanın üzüntüsü olmasın her zaman. Helak etmesin onu dünyanın arzusu. Sonra takvadan yürümek aslında şeriatın özetidir, dinin özetidir ve duanın kabul edilişini istiyorsanız takvayı benimsemeye çalışın. Diyor ki takva yollarını benimsemelidirler. Çünkü takva öyle bir şeydir ki onu dinin özeti olarak diyebiliriz. Ahmedilere muhatap olarak diyor. Ve eğer şeriat özet olarak beyan edilirse, onu istemersek dinin özeti takva olabilir ancak. Takvanın dereceleri ve mertebeleri çoktur. Ancak eğer gerçek talip olarak ilk merhaleleri istiklal ile ve ihlas ile kat ederse bu talebe doğrultudan dolayı yüce mertebelere ulaşabilir. Müstakil olmak lazım. Her en kötü iyilik ister küçük olsun ister büyük olsun ona dikkat etmemiz lazım. Sonra diyor ki Allah-u Teala buyurur ki innema yetakabbalullahu minel muttakin. Güya yüce Allah-u Teala muttakilerin dualarını kabul eder. Bu güya onun sözüdür ve onun sözüne karşı davranmaz o. O dedi ki innallaha la yuhliful miyad buyurduğu gibi kısacası takvanın şartı duanın kabul edilişi için bir kesin bir şarttır, bir temel bir şarttır. O ondan ayrılamaz. Takva mutlaka gereklidir duanın kabul edilişi için. O zaman bir insan gafil ve yolsuz olarak eğer duanın kabul edilişini isterse o ahmak ve cahil değil mi? Onun için cemaatimiz için gereklidir ki mümkün olduğu kadar her biri onlardan takva yolları üzerinde yürüsün ki duanın kabul edilişinin hazzını
lütfunu elde etsin ve imanını ziyade etsin. Ondan pay alsın. Bu Ramazan'dan istifade ederek ve bunun temel bir yoldur bu. Bizim orucumuz ve bizim her amelimiz takvayı elde etmek için olsun. Birçok insanlar derler ki dualar kabul edilmiyor. Biz çok dua ettik, kabul edilmedi. Onlar bakmalıdırlar içlerine. Acaba din onlarda üstün var mı? Takvadan yana mıdırlar? Ya dünya onlarla bitişik midir? Onlarla bir dünya mı var? Duanın kabul edilişi için bu dahi bir şarttır. Bu dahi. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki eğer gerçekten muttakiler için çok büyük sözler verilmiştir. Daha büyük ne olacak ki Allah-u Teala muttakilerin velisi olur. Biz Allah-u Teala'nın yakınlarıyız ve muttaki değiliz diyenler yalancıdırlar. Fasıklık hayatını geçiriyorlar ve gazap ediyorlar. Onlar vilayet ve Allah-u Teala'ya yaklaşma derecesini kendilerine isnat ediyorlar. Sözde onlar ermiş kimselerdir. Çünkü Allah-u Teala onlarla birlikte muttaki olmanın şartını beyan etmiştir. Ve veli ile birlikte muttaki olmak şarttır. Sonra başka bir şart koşuyor Allah-u Teala. Ya şöyle deyin ki muttakilerin bir alametini beyan ediyor. İnna Allaha ma'allazine takav. Allah-u Teala onlarla birlikte olur, onlara yardım eder. Muttakilere yardım eder. Allah-u Teala'nın var birlikteliğinin delili onun yardımı ile elde edilir. Eğer o yardım ediyorsa demek ki Allah-u Teala bizimle birliktedir. İlk kapı, vilayetin kapısı kapandı. İkinci günah ve kapısı şöyle kapandı ki böyle kapanmış oldu. Unutmayınız. Allah-u Teala ile mülaki olma kapısı kapandı. Şimdi Allah-u Teala'nın yardımı kapısını dahi kapatmak istiyorlar bunlar. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki hatırınızda olsun. Allah-u Teala'nın yardımı asla pis kimselere ve napak pak olmayan kimselere nasip olmaz. Bu takvaya bağlıdır. Allah-u Teala'nın yardımı yalnız muttaki için olur. Dedi ki o zaman başka bir yol dahi vardır. İnsan zorluklara ve musibetlere girer ve değişik hacetleri olur. Onların halli ve reva olmak için takva gereklidir. Eğer onları halletmek istiyorsa o zaman takvadır ancak ki onlar o tamamlanabilir. Neticeyi elde edebilir. Hayat darlıkları ve diğer darlıklardan kurtulmak için takva yoldur. Men yettakillaha Allah-u Teala diyor ki men yettakillaha yecallahu makhracan ve yerzukuhu min haysu la yahtasib. Allah-u Teala muttaki için her zorlukta bir mahraç, bir çıkış yolu ortaya çıkarır. Ve ona gayipten ona yardım eder. Öyle yolla kendisine rızık verir ki kendisi bilemez. Bu duadahi çok etmemiz lazım. Men yettakillaha, onu hatırımızda tutmak lazım. Men yettakillaha yecallahu mahracan ve yerzuku min haysu la yahtasib. Bunu insan daima hatırda tutsun. O zaman takvadan yana olmaya dikkati çekilecek. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki düşünün ki insan bu dünyada ne ister? İnsanın dünyada en büyük rahat elde etmek olur. Allah-u Teala bir tek yol beyan etmiştir bunun için. O da takva yoludur. Rahat elde etmek için ve diğer kelimelerle Kur'an-ı Kerim'in yolu olarak adlandırılır bu. Yahut onun adı Sırat-ı Mustakim'dir. Birisi demesin
ki kafirlerin elinde mallar ve emlaklar olur ve onlar iyi hayat geçiniyorlar. Ben size doğrusunu söylüyorum. Onlar dünyanın gözünde, hatta düşük dünyanın zahir perestlerin gözünde onlar mutludurlar. Fakat aslında onlar bir sıkıntı içinde olurlar. Siz onların yüzlerini gördünüz. Fakat ben öyle insanların kalbini dahi görüyorum. Onlar bir ateş içinde yanıyorlar. Bir sapıklık içindedirler. Allah-u Teala'nın buyurduk inna atadna lil kafirine salasela ve aglalem ve sa'ira. Yani biz şüphesiz kafirler için zincirler ve cehennem hazırlamışız. Onlar iyiliğe yaklaşamadılar. Öyle adlarlar vardır ki aglala öyle sık hayvanlardan daha kötüdürler onlar. Öyle zincirler içindedirler. Onların gözü daima dünyada olur. Yere onlar eğilirler ve sonra onların kalbinde bir ateş yanıyor, yanma oluyor. Eğer malları azalırsa yahut tedbirleri başarıya ulaşmazsa yanıyorlar. Hatta öyle bazı kimseler akıllarını kaçırıyorlar yahut mahkemelerde dolaşıyorlar. Gerçek şudur ki dinsiz insan ateşten boş olmuyor. Kendi ateşinde yanıyor o. Birçok manzaraları biz görüyoruz. Gazetelerde biz okuyoruz bu gibi haberleri. Onun için ki ona rahat elde etmiyor. Teselli ve rahatın lazimi neticesidir. Mesela bir içki içen sarhoş, içki içtikten sonra bir kadeh daha ister ve içmeye devam eder. Bir ateş olur kalbinde. Aynı şekilde dünyadaki insan dahi bir ateş içindedirler. Yanıyor. Onun ateşi birden sönemez. Gerçek mutluluk insan bolluk muttaki içindir. Allah-u Teala ona söz vermiştir ki onun için 2 cennet vardır. Bunu daha da beyan ederek ki lezzetin temeli takvadır. Mesih Muhammed Aleyhisselam'dır ki muttaki bir kulübe de rahat bulabilir. Fakat dünyayı seven sarayda o mutluluğu elde edemez. Eğer kanaat varsa, takva olursa, Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek gayesi olursa az durumda dahi insan geçinebilir ve rahat elde edebilir. Fakat büyük zenginler lezzeti elde edemezler. Dedi ki ne kadar dünya fazla ellerini geçerse o derecede onların musibetleri onların önüne geçiyor. Onun için hatırınızda olsun, gerçek rahat ve lezzet dünyadaki maddi insanın elinde yoktur. Malın çokluğu, iyi elbiseler ve elbise bir insana mutluluk verebiliyor. Bunu düşünmeyin asla. Aksine onun medarı, onun takvadan bunlar elde edilir. Bütün bunlardan anlaşıldığı gibi gerçek takva olmadan hiçbir rahat ve mutluluk elde edilemez. O zaman anlamak lazım ki takvanın birçok şubesi vardır. Onları takva bütün insanların uzuvlarının dil, inanç ve şeyle ilgilidir. İnançlarda dahi takva olsun, dilde dahi takva olsun, ahlakta dahi takva olsun. Oruçla ilgili olarak Mesih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kendi dilinizi daima temiz tutun. Eğer birisi kavga ederse o zaman desin ki ben oruçluyum desin. Ben bu senin sözlerine cevap veremem. Dedi ki en ince mesele dildir. Bazen takvayı uzaklaştırarak bir insan bir şey söyler ve kalbinde mutlu olur. Ben öyle dedim ve şöyle dedim. Halbuki o kötü bir söz olur. Ben bunun üzerinde bir hikaye aklıma geldi.
bir maddi bir insan büyük bir zata davet etti. Şimdi bu ince dahi bakılmaya geldi. Yalnız büyük küfür etti, kavga etti demek değil. Aksine bencillik ve gösteriş dahi bir çeşit dilin hataları var ya dil ile elde edilen günahlar ve takvadaki eksiklik onun kapsamında bu dahi vardır. Dedi ki bir büyük bir zat bir büyük maddi bir insan tarafından davet edildi. O büyük zat yemek yemeye gittiği zaman o da hizmetçilerine dedi ki ilk hacda getirdiğimiz tabağı getir. Sonra ikinci tabağı getir ki ikinci hacda biz onu getirdik. Sonra dedi ki üçüncü haccın tabağını dahi getirin. O büyük zat dedi ki o maddi insana sen çok merhamet edilmeye değersin. Bu üç cümlede sen kendi üç haccını yok ettin. Gösteriş için hacılar vardı. Allah-u Teala rızası için değildi. Takvadan uzak idiler. Diyor ki o büyük zat dedi ki senin gayen yalnız buydu ki sen şunu belirtmek istiyordun ki sen 3 hac yaptın. Onun için Allah-u Teala talimat vermiştir. Dilinizi kullanın. Dilinizi koruyun ve yersiz olarak boş sözlerden korunun. Onun için dilinizi dahi diğer insanlara eziyet etmek için kullanmayın. Yalnız o emir değil. Bencillik ve gösteriş dahi iyiliklerden insanı uzaklaştırır ve takvadan dahi uzağa götürür. Onun için bu bakımdan dahi dikkat etmemiz lazım. Amirul Müminin diyor. Mesih Madri Aleyhisselam dedi ki bakın Allah-u Teala İyyâke nâbudu talimatını bize vermiştir. Şimdi mümkün idi ki insan kendi kuvvetine güvensin ve Allah-u Teala'dan uzaklaşsın. Onun için dedi ki İyyâke nasta'in talimatını dahi verdi. Zannetmeyiniz ki bu ibadet benim ettiğim ibadet kendi gücümle ve kuvvetimle yapıyorum. Hayır asla. Aksine Allah-u Teala'nın yardımı olmadan o kendisi o pak zat güç vermedikçe bir insan bir şey elde edemez. Sonra İyyâke abudu ve İyyâke asta'in demedi. Çünkü burada bencillik söz konusu olabilirdi. Ben bir şey yapıyorum diye bir gösteriş var. Bu da takvaya aykırıdır. Takva bütün insanları kapsar. Dil ile insan takvadan uzağa gidebilir. Her takva sahibi her muamelede gereklidir. Dil varsa onunla insan takvadan uzaklaşır. Dil ile kibirlenir ve dil ile Firavun sıfatlarına sahip olur. Ve insanlar büyük iddialarda bulunurlar. Aynı şekilde dil bakımından gizli amelleri insan gösteriş haline getirir ve bunun zararı birdenbire ortaya çıkarır dilin. Hadis-i şerifte vardır. Her kim gizli uzvunu dilini korursa ben onun cennetine girmeye ben garantiliyorum. Kavle zur gibi bir insan zarara girer. Birisi demesin ki haram yemek caizdir. Yalan söylen zarar veren şeylerdir. Bu büyük bir hatadır. Birisi derse ki yalan söylemek faydalıdır. Benim gayem şudur ki adamın birisi ızdıraren mecbur olarak domuz eti yerse bu helaldir derse eğer o kendi eliyle fetva verirse bundan uzağa gidebilir. Her durumda domuz eti yemek caiz derse İslam'dan çıkmış olur. Allah-u Teala'nın haramını helal etmiş olur. Kısacası bundan anlaşıldı ki dilin ziyanı çok faydadır. Onun için muttaki diline çok hakim olur. Onun ağzından öyle bir şey çıkmıyor ki takvaya aykırı olsun. Onun için Mesih Madri Aleyhisselam diyor ki siz dilinize hakim olun. Ki diliniz size hakim olmasın ve boşu boşuna konuşmayın.
vuruçlarda zikri ilahi daha da fazlalaşmıştır. Bu çoğalma ile boş sözlerinde dahi azalma olmalı ve onun için çaba sarf etmeliyiz ki takva ve orucun gayesi elde edilsin. Sonra Mesih Aleyhisselam diyor ki daima bakmak lazım. Biz takva ve taharata ne kadar ileri adım attık. Bunun ölçüsü Kur'an-ı Kerim'dir. Allah-u Teala muttakinin alametlerinde bir alamet şöyle beyan etmiştir. Allah-u Teala muttakiye dünyadan mekruh işlerinden uzak tutar ve onun işlerine kefil olur. Buyurdu ki men yettakillaha yec'al lehu mahracen ve yerzuku min haysu la yahtasib. Her kim Allah-u Teala'dan korkarsa Allah-u Teala her musibete kendisi için bir çıkış yolunu çıkarır. Onun için öyle yemek yollarını çıkarır ki bilemez o. Bu da bir muttakinin bir alametidir ki Allah-u Teala muttakiye boş ihtiyaçlara sokmaz. Yol çıkarır. Öyle boşudaki ihtiyaçlar, yersiz arzular insanın kalbinde doğmaz. Ona muhtaç etmez. Aklına dahi gelmez. Bu dahi takvanın şeyidir. Ve Allah-u Teala'nın muttaki ile karşı olan muamelesinin bir alametidir. Bir dükkan sahibi der ki bakkal ki benim işim doğru gidemez yalan söylemeden. Onun için yalan söyler ve yalan söylemek için mecbur olduğunu beyan eder. Fakat bu asla doğru değildir. Allah-u Teala muttakiye kefil olur. Bizzat kendisi. Öyle yollardan insan korur ki onu yalan söylemeye mecbur etsin. Öyle fırsat çıkmıyor ki yalan söylesin. Hatırınızda olsun. Allah-u Teala'yı birisi bırakırsa Allah-u Teala dahi onu bırakmış oldu. Misafir bıraktı, Rahman bıraktıysa şeytan dahi onunla birlikte olacak. Düşünmeyiniz ki Allah-u Teala zayıftır. O çok güçlüdür. Siz ona güvenirseniz bir konuda o mutlaka size yardım edecektir. Men yetevekkal alallahi fehuve hasbuhu. Ve her kim Allah-u Teala'ya güvenirse kendisi için yeterli olur. Ancak bu ayetlerin ilk muhatapları olan din kimseleriydi. Onların bütün üzüntüleri yalnız din için idi. Ve dünyadaki işleri Allah'a havale etmişlerdi. Onun için Allah-u Teala onlara teselli verdi. Ben sizinle beraberim. Takvanın bereketlerinden budur kısacası ki Allah-u Teala muttakiye musibetlerden uzak tutar ki dine mani olan işlerden onları uzak tutar. Eğer takva gerçek ise dünyadaki sıkıntıları dahi Allah-u Teala uzaklaştırır ki din işlerine mani olmasın. O bakımdan dahi insanlar derler ki bizim dünyadaki meseleler öyledir ki biz dine karışamayız. Eğer gerçek takva varsa Allah-u Teala dünyadaki meseleleri kendisi halleder. Ve sonra dine hizmet etme kendilerine nasip olur. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam şunu izah ederek iyilerin iki kısmı vardır ve iyi edenlerle karşı Allah-u Teala nasıl muamele eder? Mesih Aleyhisselam diyor ki insan ne kadar iyilik yaparsa iki kısım vardır. Farizeler ve nafileler. Farz yapacaksınız bir de nafile. İnsana farz edilen mesela borç ödemek. Borç almıştır birisinden onu ödemek farzdır. Yahut iyiliğe mukabil iyilik. Bu dahi farzdır. Birisi iyilik yaparsa ona karşı iyilik yapın. Onun hakkını verin. Bu farzlar değil yalnız. Bir minnet değil ki o bana iyilik yaptı, ben de o iyilik yaptım. Eğer birisi iyilik yaptıysa ona mukabil siz dahi ona iyilik yapın. Bu sizin farzınızdır. Ve onun ötekinin hakkıdır bu. Bu farzlar dışında her iyilik ile birlikte nafile ibadetler olur. Öyle iyilik ki onun hakkından daha fazla olsun. Mesela ihsana mukabil ihsan dışında fazla ihsan yapmak, minnet etmek. Birisi minnet ettiyse onun minnetini
karşılığını vermek bu iyiliktir. Fakat eşit bir şekilde, fakat daha fazla minnet etmek bu nafile ibadet sayılır. Bu nafile budur. Ki farzı tamamlanır bununla ve sona ulaşır. İyiliğe mukabil insan fazladan iyilik yaparsa. Hadiste vardır. Beyan edilmiştir ki Evliyaullahlar dahi dinlerin farizelerini nafilelerle beyan ederler. Mesela zekat dışında sadakalar verirler. Allah-u Teala onların velileri olur. Allah-u Teala der ki onun dostluğu şu kadar olur ki ben onun eli, ayağı ve dili oluyorum ki onunla konuşuyorum. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki asıl şudur ki bir insan nefsin hislerinden temiz olursa ve bencilliğini bırakarak Allah-u Teala iradelerinin altında yürürse onun hiçbir işi haram olmuyor. Her işi Allah-u Teala'nın rızasına göre oluyor. İnsanlar belaya girdikleri zaman bu emir daima olur ki o Allah-u Teala'nın emrine aykırı amel ediyor oluyorlar. Allah-u Teala'nın ameline, rızasına aykırı davranıyorlarsa orada kötülük başlıyor. Bir insan kendi hislerine, isteklerine altına oluyor. Mesela öfkelenerek öyle iş yapıyor ki duruşmanlar dahi başlar. Eğer birisinin iradesi olursa ki ben Allah-u Teala'nın emri olmadan ben bir iş yapmayacağım, Allah-u Teala'nın kitabına bakmadan ben asla bir amel yapmayacağım derse ve her konusunda Allah-u Teala'nın kitabına doğru rücu ederse, dönerse kitabullah ona akıl verecek. Dedi ki وَلَا رَتْبٍ وَلَا يَابَسٍ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُب۪ينٍ. Ne bir kuru ne de bir yaş bir şey yoktur. Fakat hepsi bu apaydın kitapta bunlar mevcuttur. Yani Kur'an-ı Kerim'in her iyiliği ve her kötülüğü açık olarak beyan etmiştir. Her kim ona göre amel ederse korunmuş olacak. Dedi ki eğer bu irade edersek ki biz Allah'tan, Kitabullah'tan istişare edeceğiz. Mutlaka Allah-u Teala bize bize fikir verecek. İnsanlar dünyada belaya girerler. Ya kötü iş yaparlar. Şu bakımdan ki Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmiyor olurlar. Kur'an-ı Kerim'e bakmadan onlar yürürlerse, onun buyruklarını göz önünde bulundurarak bir iş yaparlarsa o zaman insan zorluğa katlanacak. Burada böyle bir fark olmalı ki din konularda Allah-u Teala sınava tabi tutar ve Allah-u Teala der ki o sınav dahi iyileri denemek içindir. Onun için Allah Teala Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki peygamberler en fazla bu gibi sınavlardan geçerler. Birisi dünyadaki meselelerdir ki insan zorluğa girer. Şu bakımdan ki dünya düşüncesiyle düşünür. Bir mümin olduğunu iddia eder. Fakat bizim için hidayet yolu vardır. Kur'an-ı Kerim vardır. Onun buyruklarına göre amel etmeye çalışmaz. O zaman zorluklara katlanır. Kendisine belalar gelir, sınavlar olur. Ondan sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki her kim kendi hissine tabi olursa daima zarara girecek. Yalnız hislerine tabi olan. Daha açıldı bu konu. Hislerine tabi olarak dünyadaki meselelerde insan mutlaka zarara girer. Birçok yerde ceza görecek. Onun için Allah-u Teala buyurdu ki benimle konuşan veliler, benimle birlikte olanlar bunda her ne kadar az ise Allah'tan uzaktır. Eğer o Allah-u Teala buyurduğu gibi Allah-u Teala'nın içinde mahv isilerse Allah-u Teala dedi ki man adali veliyen fakat azantu ilal harbe. Her kim benim velime mukabil olursa benimle savaşır o. Bakın öyle insanlar Allah-u Teala bizzat velisine dost olur ve
düşmanlarını yok eder. Şimdi bakın muttakinin şanı ne kadar yüksektir ve onun makamı ne kadar yüksektir. Allah-u Teala'nın cenabında onun o kadar mertebedir ki her kim ona rahatsız ederse Allah-u Teala'yı rahatsız etmek gibi sayılacak. Onun cezası ne kadardır? Sonra bizim hayatımızda fakir bir şekilde geçirme konusunda nasihat ederek bize diyor ki takvaları için şart budur ki fakir gibi insan hayat geçirsinler. Bir takvadır ki biz onunla en büyük arifler ve sadık sıddıklar için son menzil öfkeden korunmaktır. Bencillik öfkeden doğar. Aynı şekilde gadab, öfke, bencilliğin sonucu olur. Her ne zaman insan kendisini diğerlerden daha üstün tutarsa o zaman öfkesi olacak. Ben istemiyorum ki benim cemaatim birbirlerine karşı küçük ya büyük saysınlar. Ya birbirlerine bencillik göstersinler yahut ötekini küçük görsün. Allah-u Teala biliyor ki büyük kimdir ve küçük kimdir. Bu bir çeşit küçümsemedir. İçinde bir hakaret vardır. Bu hakaret büyümesin korkuyorum. Bazı kimseler büyüklere karşı terbiyeliyorlar. Fakat büyük odur ki fakirin sözünü dahi fakir gibi dinler. Ona önem verir. Ona hürmet gösterir. Bir inat olmasın ki eziyet versin başkasına. Allah-u Teala der ki وَلَا تَنَابُزُوا بِالْاَلْقَابِ بَيْسَ الْاِسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْاِيمَانِ Birbirinize kötü isim takmayınız. İmandan sonra dinden uzakmak çok kötü bir şeydir. وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ Her kim tövbe etmezse, bu söz yapmaya devam ederse zalim olanlar da bunlardır. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki birbirinize kötü isim takmayın. Bu fasıkların göre işidir. Her kim başkasını öfkelendiriyorsa kendisi yani belaya girmedikçe ölmeyecek. Kardeşlerini küçük zannetmeyiniz. Bir pınardan su içiyorsunuz, o zaman kim bilir ki kim daha fazla su içecek. Dünyadaki usullerle birisi saygı değer olamaz. Allah-u Teala katında büyük odur ki takva sahibidir. İnne akramakum indallahi etkakum. İnnallaha alimun habir. Şüphesiz Allah katında fazla takva sahibi olan muttakidir. Şüphesiz Allah-u Teala daimi bilgi sahibi olan ve bilgili olandır. Onun için Allah-u Teala her şeyi bilir. Gösteriş için takva mı yoksa gerçek takva mıdır onu bilir. Onun için Allah-u Teala biliyorsa biz korkuyla ve kendimizi muhasebe ederek gerçek takvayı benimsemeye çalışmalıyız. Allah-u Teala emretmiştir ki onu elde etin. Bunu izah ederek bir mümin ve takvadan yana olan başarıyı elde eder. O nasıl belli olur ve bir kafir nasıl belli eder? Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bu usulü daima gözleriniz önünde tutun. Müminin görevi şudur ki hiçbir başarı kendisine nasip olan başarı üzerinde Allah-u Teala'yı hamd eder. Kendisi utanır. Allah-u Teala'ya isnat eder onu metheder. O lütfetti ve böylece o ayağını ileri atar ve her belada sabit olarak imanı elde eder. Zahirde bir Hindu ve müminin başarısı birbirine benzer. Fakat unutmayınız, kafirin başarısı zalalet, sapıklık yoludur ve müminin başarısıyla kendisi için nimet kapıları açılır. Kafir şu bakımdan sapıklık olur ki Allah-u Teala'ya dönmez. Kendi çabası, aklı ve yeteneğini ilah haline getirir. Fakat mümin Allah-u Teala'ya rücu ederek, ona dönerek Allah ile yeni bir tanışıklık yaratır ve her başarıdan sonra Allah-u Teala ile yeni bir muamelesi başlar ve onda değişiklik olmaya başlar. İnnallâhe ma'allazîne takav. Allah-u Teala onlarla birlikte olur. Muttakilerle birlikte. Unutmamamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de takva kelimesi birçok defa gelmiştir. Bunun anlamı ilk kelimeyle beyan edilir.
ma'a kelimesi vardır. Yani Allah-u Teala'yı daha önce Allah-u Teala onu mukaddem tutar, üstün tutar ve her çeşit düşüklükten onu korur. Benim imanım şudur ki eğer insan dünyada her çeşit zillet ve düşüklükten korunmak isterse bir tek yol vardır. Muttaki olsun. Sonra başka bir şeyin eksikliği olmayacak. Onun için müminin başarısı kendisini ileri götürür ve orada durmaz o bir yerde. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki insanların durumları kitaplarda yazılıdır. Önce dünya ile alakaları vardı. Çok alakaları vardı. Sonra onlar bir dua ettiler. Kabul edildi. Ondan sonra onların durumu değişti. Onun için duaların kabul edilişinin üzerinde bencil olmayın. Allah-u Teala'nın lütuflarına şükür edin. Allah-u Teala'nın lütfudur ki duanız kabul oldu. Duanız kabul edildi. Buna mutlu olmanıza yahut iftihar etmenize Allah-u Teala'nın lütuflarını göz önünde bulundurun. Kaide budur ki başarı üzerinde himmet ve hafsala insana nasip olur. Yeni bir hayat nasip olur. Ondan istifade etmek lazım ve Allah-u Teala marifetinde ileri adım atmanız lazım. Başarıyı elde ettiyseniz ya dua kabul edildiyse Allah-u Teala daha fazla tanımanız lazım. Onun marifetine sahip olmanız lazım. Kalıcı olan bu marifeti ilahidir. İlahi marifettir. Bu Allah-u Teala'ya dua etmek vasıtasıyla olur. Allah-u Teala'nın lütfuna hiç kimse mani olamaz. Çok darlık dahi insana sıkıntıya sokar. Onun için hadis vardır. Al-fakru savadul vecihi. Darlık insanın yüzünü karartır. Darlıktan dolayı insan dinden dahi birçok defa uzaklaşmış olur. Mesela diyor ki ben böyle insanları gördüm. Onlar darlıklarından dolayı dinsiz oldular. Fakat mümin Allah hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmaz. Allah'tan merhamet ister. Ve o zaman geçerse ve onun duaları kabul edilirse o zaman bu acizlik zamanını unutmaz. Onu hatırında tutar. Kısacası eğer imanı varsa ki Allah-u Teala ile işi varsa takva yolunu benimseyiniz. Mübarektir o ki başarı ve mutluluk zamanında takvayı benimsesin. Ve şanssızdır o ki sendeleyerek ondan uzak olsun. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Allah-u Teala ona himaye ve yardım eder takvayı benimseyene. Yardım eder. Takva kötülükten uzak durmak demektir. Ve muhsin yalnız bu kadarla değil ki kötülükten uzak dursun, ayrıca iyilik yapanlar olurlar. Sonra şunu da beyan etti ki lillezine ahsenul husna, iyilikleri güzel bir şekilde yaparlar süsleyerek. Bu ayetin detaylarını beyan ederek diyor ki innallaha ma'allezine takav vellezine hum muhsinun. Ben bu vahiy bana sık sık bu vahiy edildi. İnnallaha ma'allezine takav vellezine hum muhsinun. Bu sık sık bana vahiy edildi. O kadar fazla edildi ki ben sayamam. Allah-u Teala bilir ki belki 2000 defa bu vahiy bana indirildi. Garz şudur ki cemaat bilsin ki yalnız şununla mutlu olmamalıyız ki biz bu cemaate katıldık. Boş düşünceyle iman razı olmamayalım. Allah-u Teala'nın yardımı nasip olacak ne zaman gerçek takva olursa ve iyilik olursa onunla birlikte o zaman Allah-u Teala'nın yardımı size nasip olacak. İnnallaha ma'allezine takav vellezine hum muhsinun. Bunun anlamı şudur ki insan takva edenlerle birlikte olur Allah ve ihsan edenlerle birlikte olur yüce Allah. Dedi ki Allah-u Teala'nın yardımı ancak gerçek takva sahip kimselere nasip olacak. İnnellezî ma'allezîne takav vellezîne hum muhsinun. Allah-u Teala dahi insanın amellerinin bir defterini tutar. Sonra daha fazla diyor. Onun için insan dahi kendi durumunun bir defterini hazırlamalı. Ve dikkat etmeli. Ben iyilikte ne kadar ileri adım ettim. İnsanın bugünü ve yarını beraber eşit olmamalı. Bugün ve yarını eşit olduysa iyilik bakımından o zarardadır.
İnsan eğer Allah-u Teala'ya inanan ve ona kamil iman eden olursa o zaman asla zayi edilmez. Bir tek insan için 100 binlerce insan korunur. Örnek veriyor. Evliyaullah'lardan birisi vardı. Onun zikri vardır. O bir gemideydi. Tufan çıktı. Fırtına ve gemi batmak üzereydi. Onun duası ile kurtarıldı ve ona ilham edildi. Senin yüzünden biz hepsini koruduk. Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki yalnız sözlerle bu netice elde edilemez. Onun için çaba sarf etmek gerekir. Ve dedi ki benimle birlikte dahi Allah-u Teala bana dahi söz vermiştir. Benim takva benimsemeniz lazım. Benim için Allah-u Teala dedi ki dualara ehil yapmanız lazım. O zaman dualarınız kabul olacak. Bunun için takva gereklidir. İnni uhafizu kulla man fiddar bana vahiy edilmiştir. Yani senin evinde olanları ben koruyacağım. Bunun için takva lazımdır. Amir-i Mumin diyor ki bu Ramazan'da Allah-u Teala takva ile oruç tutmamızı, ibadet etmemizi ve diğer haklarını eda etmeyi bize nasip eylesin. Ve her bakımdan bu bereketli Ramazan cemaat için dahi ve Müslümanlar için, dünyadaki insanlar için dahi özellikle dua edin. Allah-u Teala Pakistan'da cemaatin durumu vardır. Gün geçtikçe orada sertlik çoğalıyor. Lütfeylesin Allah-u Teala. Orucun hakkını verenler olalım. Takvadan yana olarak bunu dualara dikkat eden olalım. Aynı şekilde Müslümanlara dahi Allah-u Teala merhamet eylesin ve onun liderlerine ve ulemalara akıl versin ki zamanın imamına inananlar olsunlar. Aynı şekilde dünya dahi tekrar her gün yeni bir haber geliyor ki bugün savaş başlamak üzeredir. Büyük güçler zahirde anlaşılıyor ki savaşa doğru hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Onlarda şimdi artık bir engel olmanın bir amaresi yoktur. Onun için Allah-u Teala özellikle Müslümanları, Ahmedileri bu savaşın kötü etkilerinden korusun ve genel olarak insan oğlunu dahi kötü neticelerden korusun. Yine dahi Allah-u Teala'nın yanında bunların ıslah edilebilir biliyorsa ve bir kaynak varsa Allah-u Teala'yı tanıyan olsunlar. Allah-u Teala o durum ortaya çıkarsın ki Allah-u Teala'yı bunlar tanısınlar ve helaketten korunsunlar. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.